Связи калшамек кой керда чами в выпуске эфире. Таган шентеркемк. Экономический и политический реакт ваши бузым лебрыне кыш белгуде харшинны мекка викылыш. Шибог декаре хаздухышга Россияны арби мекка пача. Хехарху алцы едза хвач жияч нех деда таган белгуде кыш. Судяк тымысяк шырака хегиш хайуак хысыжу турпугу. Мягко цирками аллара хват ждет, цу программа «Голый регион» килгил хочет глотку мождеш ханыч цацы болшны ягди хылыш. Шейбах декарях хаздухашха Москве венхалар арби мехкар пача. Путин Владимир Цицунханыч вашак ятрыда латшвар вай мехкада евкурня ганён узбек. Арби Россия пача океныш ёхкар экономический инвестиционный культур декты ваши бузым лебрынякыш сода харс доздендер цаник ихан камел. Ыштыкым ыштыгы не служдул чалхани хал хуахдерсар. Кайтычы ерзеж масяк соцум таицар шинны камын векалыш. Этев курня ганён узбек белгыл декар арби Россия пача окен кертилатраж вашак ятрыгулк политический лахлуархым болждульки. Белгулдах ваймехда Россия официальная делегация не его ажульки. Цацы был эксперты жахчох шинны камын эхтуны сода хара луархами мотик далуацыги угвашак ятру. Это арби пача ваймех бар исторический кварчулацы болжулкты. Цунголу эргеге шинны пача окен экономический и политический бузым елбара йол уагоныш. Регион келгил хочума алар мехтех туакыч эгер луархами йол мотик далуацыжи арби пача окен. Это цацы юк мотик тайру масюч регионыш тпайд бибаяларцу. Дуазул арахда хачкамыш бузым елбару Россиядик эхтулу баялар мехдас экономический эхтуныш содах. Ыштатати харцу арби мехкар бизнесменыш соцембе в республике масяк экономический проект юльки. Регион бюджета яғы хуцмыш долдара дуцыш арғанарюац қетачыда хер халқулми. Теркам дяқар тике шезри баритлашыр пенсионери вахр хаштышлар хачк ezge адоч ахчынцы доздендош. Цухаға керден дозит вен манкине ғаны зерас. Так, было решение комитета, прошу голосовать. Против, воздержались. Спасибо, решение принято. أخشرارية يحتدوا عاشي بريت لغشي تقاس لغشي شرشي ببجاتا خيتياج ريسبубликанский закон يقي تحت خوت مش دالدش بديبوتاتش ازدوز دينات ويميحكا قامة سحبيري بيشي اشكولي حيلرت هيغر خوشتي учрежденишка ايشش بوچي قواتشم تعالى شويرا لارخا اخش بلغل ديحقا خنداس بجيتي ازبهندوش حانس فينانسوي حوزن بتسنس فيدرالني центру بقو ينشوتي حق закон ارقداق بول غلغا ديبوتاتش حد واجدوا اخش دادخي مچا دادخي تيز اخش واخ цت وقتها ده خيطة حنزبه كرت حاليا رشلوجي شكولج детский садик цана учитель تك ليلي جوج أخش ديزجده أنا صدقني كتير بول حباب آخر حنتان أخش زربلات قدر داود دلجة اشت حنيس له حتى ده تخن حتى يتصاد وقت. حقا تشتين يخشى كلانير زكنا بريك بيخ توقع ميوتش أورجانشتات سو حقا خيطر تركم قد يحقا كيختش كيش دربوه يسي بيحقر كميتيت شوالوغ تشي قوالوغ تشتيني استأيتر دي خرصار. تخن خلقو مشاخيت قوالوغ تهر ديشرت حتى يتصاد وقت بجت وشيزر وريت لغش بجتي حتى وقت وريت شيزر بريت لغش شيزر بس لغشري خدوا بجت شيزر بريت لغش غلغ بنسياني رشت واخر حشتش قواتش دي اجرك ازغر دواغش دول اخش البوارم سيوزيني парламентариш тохка жил сяхца законопроект депутатыш та докладишер регион قحيغما министру собелгылма дахкыр حتى ачыры ахуслу болж бац избуарым ханзалатсын на бар датум худа цар пенсии. В 2018 году мы просим сохранить в размере 8400 рублей. То есть суть была в том, чтобы и в 17 и в 17 сохранить. Да, чтобы не уменьшать. Почахан, думаю, Россия тепте парчи регионышкар парламента шибелгаляха законодатель инициатив жияшхар халка гулума депутат шманкиняхан Индира Чурняхан Рахман Кертхуамыш. Политические партии регионального отделения викалыш сқетачыдай херғылға мех қоржыма йолч комиссияс. Сумехте дақлатш бар мехте администрация и юстиция йолч министерства викалыш и чурч политика йолч урхален болхой. Тағанарштин ағылға мех қахегішт сайт политические партии. Это царя харни шешт болх мыш даху тақыр дахуцан хашла деқраш белгілдағырдыр қетачыдай хербахан. Доц хам қойта мерлан. يرجع رسية دستش خرج مشتيق داق واتش باخر خويتا راح مسز لقى خول غلغيمك إذا خرج ميغيولج كم يسيق هاجم خمسة إيش بوليتيكسكي بارتيش شاش تهديك أجيت تسؤال بوخ ده بعرض تقول قاخيت يا يتخن رقيتشي إيش شيء إزر بريت لغشر ميق بريزيدنت خرج ويزش خلر حواخدر وعشق قيتري يرجع رسية ده هديزش خرج مشتحن زي حكي شو يشي كميسي Выборы президента Российской Федерации
начинаются в декабре, в пределах 7 по 18 декабря должны быть назначены выборы. Голосование состоится 18 марта следующего года. Ну, естественно, не все партии смогут выдвинуть своих представителей там, но это не значит, что партии, которые не участвуют в выборах президента России, что они не участвуют и в остальных общественно-политических вопросах. Ханзал шост это политический блок ханиве мягк царих цац ерш соц бяб шейкегем. Хоржи мирьёч комиссии отчетный даныш дука тохожем лахтабарах. Хан ахкяхташ дачцы долларах ебок он жлорцы ерах буагач буарам ебек токами утб бэлр региональный хоржи мирьёч комиссии председатель. Юстиция ёлч министерство выколыжи багдыр партии отделение ждаях еще лыжёльки. Мы уже работаем по последним 3 годам. 15, 16 и 17 включительно. То, что мы тогда еще не делали. Так, Союз труда 4-й квартал 15-го, 2-й, 3-й, 16-го. Партия Роста, Альянс Зеленых за справедливость, Аграрная партия, это Нилсох, блоки, Шейкэ, Гамах, Гучдяныч, Толхдырах, Годдуагаш. Хуахадыр ваших кэтери законодательства, их эдуа хуцамыжи. Царь голова матча регистрации ёлыжвали, Шиволч мехти качтас эхту бахарни. Делается многое для того, чтобы облегчить работу и комиссиям, и наблюдателям, которые будут находиться на участках, где голосовали. Документы штатсака тиша был хубациш протоколы шкип тиха хлырдезер хоржма дуакыш видео тохожм хылбезер хуахдыр ваших кетери. Хет кетечи чек ялыш даху бузым лилби белгылдан квачым буацырыш луацыч юка юстырдах соцымбар гулбенрыш. Хамхой Тамерлан Урусхан яған Мухаммад Кертхамыш. Масиоч профессия штиqi эгер лахмяг был хехр хочын бол. Духу книжка атыр материал дайылыр олсуг, хар дешір хочын амал қетеш халвес хехрху. Ыштыға хегіш хайуақ пелік он еуқтарыч номер қойуыч ішкөлер хехрху марзбекне ғанта иси. Цудяқ тысқа хегі жолтға этшу соу хайы. Таған ергеч Россия белгілді оқыжды олч хехр хочын денц та иси қахегімзе цуденц іздеғал юцы ызбол юш фосмеги хақалар та корреспондент моталнеған жымсари. قاديت شد مرزبكني عن تيسي هار إيرن شندوق بيزج بلخو إشكولا قايان داخو باخرني خرج بيزج خان بيرش تحيق ديان جاغير تيسيس هار ديش رخو بوش لي وطسو از دوحول دوقيس برافيسي خنسير مسس آسن حلقش لوحتو دي قرد إيالر حيقر خوشو حيقر خو ياخ دوش جاغ دوشت تاقتصو دوشت دوزدن دوقة حماجد دوحول تحتيم بيرش دعيت شوالت حيق اتش تبيرش حيق ديزج دوقة حمخو ديك أمالج ملاغ جي ويني إس ديل واخد حيخر حاجة تاخدان زنانس حيخر حاجة تاخوي تحي إيش تحلقوك وي تحي حيغر خوشين قهيغم مسز ليرخم بيبيزج بركل ياخديز بروفيسية بيلقل داخ إجدشاش حلقرش كاسي يغر خوشين كسكس خوزلك سوشي بوغ جاتر بيلقل داخل الحواق درتسن بوغ نوقصر إيساس شي بوغ جواغ دقل بيزش خوزت داخل بيرش تروك أمدج دوا حمل الصوغ بيرش قيتي صنديق يو وعمل دايل حوجس سدوشكي داخو تنطول مش داخل إحتو بالب أدر أز شيديش رخوش دوحو الحيغر خوخن سيرش بسيخولوج نوق استي محمد تيسي بيرش اجاتر دوق يزر يزلو عرخش حيغر خو خوش مخلر كيغر خوش تقيت المش خلش خلن زداد دواتر داش كوتساش ديكتر اندات سوكم تيسمن چا ديك ко чё скатсын чё воспитывать дутовку то учитель стейс магомедовна букваж он дуцарня дешаж ол деш язду деш дишит دادو تيت شيزر إطلاق شير حيقر خوشين قهيقن بلغل باقر فجران ديق ديشر قح طول مش داخرق رسي ديشر يز بلغلو عن بلغل لاقاي تيسي هار بروفيسي قح إقر كيرتير درفت سو ديك قيتو ديك حيقر خو يان خيتسون شي بولخ بيزش دحول ألبي إتر دح بلخت سيواغش شي بولخ بيزش شي حيخش دو بيرش ديزش دكتور بوخ بس يعني خيتسون حيخر خوتشو تاق مركزو ديك حيخر خوكيات ملدو قالون جنيسلو تسايت شرابيري واغولاتsa تنقيتملج اگر دوق ايش دو حيخر دج داود ملق حيخر خو حتى غن شي بروفيسيونال تسايت فاشي لوتسر دوختر تخن درج غلغي قم دواتج يرجي رسيز اتميتي درد دين учителя
ازدي учитывалж بول بيزج دوق قخيت قحيجش учитывалж ديدز تدينا في учитывалж دياقل بوس بيزن برس دال شوي واخرة شوي ديزلو دال بيلبول بش شي واخر قحديش رخو حيخر خو كل هارسقة بغد إشكول الحيخر خوي باخر قاستا داق دلواتر شي ديش رخو نيسش نوق باخر تار وامل لاج اير بولنخ بأيار مرز بيكنيقان تيسي ازديريك تسخولي شي هيخر خولار بقويات تانية مطان يقان جمساريت يقان سветлана ميرجو مربك كيرت خامر شي ازري بوريت لاتشر ديكابول حيخر خو بيلغ واقش صوت دحو جوج كونكورس داق واتشي نياسريج سايت لاتش شكول الحيخر خو سوق نيقان راديمخان اخشر صياحاش داق واتش روسيا يزقي بريجونير حيخر خويبه يورتاч ишколыш богбеш бацарях шит қозқи урицак муниципальный ишколыш кырва ворсак бацарях пачалқен ишколыш қайгыш ца пачалқен юац дешер организациява хастая бархазла дажол ерге российский конкурс вашта яқаржбы Россия дешерга илмайол министерства и дешер директор профсоюзе иштхихар хочен газетолч издательство викалыш ميحكتر قمي ألواش برنامج لرخ شيء واخر حال إرداق يحتوي أن بمايسكي باعت شوخل نيقان ديزل ميحكدي أمرخ تصناخا نوقصل ديات سليدان استوش فوندو هتا مغاسي تسايزري بخبيع ديجر هوچو ليرخا حالياش إشكولن تبوت غاشلوش ليرخا نقبلاب ازدوش در برنامج دهوش ميحكدي أكانج ديغر اشتقي نيح حشتش قاچ در بولغ مش دبيها بزوش غلر تقسيومچني توب زمك بخبرد شوخل نيقان ديزل لينيس قليوش وagончик издахар مسيك شرع وادج اخشغلر ديلا بينش حلدوت واش اديان تسار تخو كريديتغ ايتاج رسخ طلاب ديزل بغد كورج نيرج دوت تيتس اخشا خواچم خنبات اس بروبليمير شوخل نيقان زري ماز ميخ كتر قمع على برنامج يودش خان حاخير солидарность اوچ فوندك цауق хаш ар мехтас Водно укостал фонд солидарности с Диадерсом. Обращалась я диалог с народом программ, чтобы мне помогли бы хоть как-нибудь. Цач хачтян. Да, ахоши долж. Вагончик уже невыносимо шили. Лишь в прошлом году каждый кира бирыш, что могешь луж мяхи дед, ты ж мол хаж и ешься. Царя дукахч амадули. Что? Ну, костал ханцу. Баркал албезен барса. ميخ كتر قمع على برنامج حمل دين خاطر شهر دين عتوق كرده تلتي حق تحقق أخشي صوت سمبويف كرني عن يونسبек تخاطر دست جوب صوش. Глава республики Юнсбек Бамадгириевич дал поручение помочь в этом вопросе. И вот сейчас мы уже видим, что пластиковые окна установлены, как раз и погода такая располагает тому, чтобы быстрее это было сделано. И совместно с фондом «Солидарность» этот вопрос был решен. ماغاسي تسأخ أزر ديشر خوشاليار خاش ديشر центре يفكر ديقان يونسبек أمرخ كير ترتوار أبولر ماغاسيرش أدمينستراتي حلق نياقة تنست شغل أخ بيز شغل كيغر خوي هت هنجو سرداقات إسخاتر تو خوزي استرتوار خلن داح تنزليل اشتب ديكم بوس أيلا دي هنز أدوزت هنز спокойно шагом дик هنز спокойно шагом лил дес شكولا دات يودشين أورمي أبلا بورخ بيامتر كير тротуар. Белгулдах из ухмейти добавляр берег Болхуацик. В будущем планируется сделать такую стоянку, на которой будет производиться посадка и высадка детей, то есть спокойно, не на дороге. Вот. Это в проекте. تغنر دينا أتوقم بردميخ كترقم على عش برنامج قاچا ديرك خاطرش. تاريخ تادي خردو سدات جوب تولش. ودل نيقان جمساريت نيقان سветлана ميرجو مربك كير تخامش. مير اوش пластиковый карточка школы Алпи اشتقدوا البانكير حدو أجدوا أخش حية سرايوش سيستема России مسيوج ريجيون اشتقي حلخرج موري الله تبي ريسبوبليك زغولقا غلغيتشي مسيك مليون سقبا جوج ريجيون الحلخياني روسيا الخوز بانكي غول Алпи حية ديجول بها قوسقي شيت بيدجتنا أورганизации مير اوش كارت غول أخش حية ديجي هاد قوسقي يال проценте Сбербанк مير اوش كارت Алпи داتوخش لحتن حالزير ветеринарный تحجم لاتبر جونهر عالم بيعدي جول موتك جوتشي آخر أصديق رده يرت باخم تحجم برايوش أورخلين حالش كلاتر هتأخشر تحرش بيبيتات سوحق عشاش دحج بوش بلغاليات سابعشا قيتا داديهر تغول قايوش ريانا إنه أورخليني كوش ديها قواتشن باترج مالغش دقا داخو قواتش ديلير غنفرد دوزيت وين مقوشني غازاليناس
Юшт бахмад оач лехташтет ohajm лахтбар юшт бахмад ohajm бич региональный урхалин кертирчи ди қырыгды. Цабяйтға итниға ездға итталар мероприятий да яхачулт яха қобоқ уятш мехте айла карьери пхихалыжи белгуляхыр инспекторыш. Хогиктар хыл лехты да улатш нухы жадышхыны шипалгон да яхқа тағанырждина. Цусо эргдяхат муниципальный ohajm барахдолы нәғыш. Все свалки, которые раньше наблюдались на территории Республики Ингушетия, они кратно уменьшились. За последние буквально вот несколько лет, там 4 года последние возьмем, вот до 5 последних лет, то, что раньше было 5 лет назад, и вот за этот период, который сегодня у нас, на сегодняшний день это все видно. И вот эти спорадические случаи, все равно, которые имеются, захламление земель сельхозназначения, уже главы администрации муниципальных образований сами обращаются. Если раньше мы выезжали на место и привлекали к ответственности глав муниципальных образований, то те штрафные санкции, которые имеются на сегодняшний день, там до 700 тысяч рублей, то они уже чувствительно бьются по их карману, и, соответственно, им приходится отвечать за эти денежные средства перед главой республики. Юшт бахмад ohajm бичи урхалин виклыш харқа бехта да бехаж белхамых от бишхылар толдары жух тухыжылшы профилактики ца оғуи царчу ахтулу цу алма сага унахцунон ак изгазиди ишт предприятий, что хулыш было административно отқамлох буцу. Законодательный баз дух меняться даже дух хамаш даве хаттен. Она хашифры диез молды диез холдулуш. Ниса уара цар бог болже харсу цар кезге худулужец и цар харсу хагучен челтая шейхана цар зниси гелош. Цар штрафы же это гелош. Нагасан цар хуш цар разглядали, да административный ресурс включать было. Цар схуш глядали, ох хехамбе целтая шейхам нису цар. Барх эзер гектар соудоуч ляхтен фитосанитарна халтахкат урхалин фитосанитарна ohajm бичи отделу. Ши эзер соу хокм да бехтаб габартибал qarой мехкарчи референтный центре. На территории муниципальных образований ведется скашивание сорных растений, но на территории крестьянских фермерских хозяйств и государственных унитарных предприятий после озимой пшеницы массово появляются сорные растения, особенно амброзия полнолистная. Вот самое грубое нарушение, которое допускает в области карантина растений. Ветеринарный диакт это ohajm биш дукагни служдула барх толхдар белгул диакат инспекторыш. Нарушение ветеринарно-санитарных правил содержания и разведения сельскохозяйственных животных и птицы. Нарушение ветеринарно-санитарных правил сбора, утилизации и уничтожения биологических отходов. Нарушение правил карантина животных. Перевозка животных без ветеринарных сопроводительных документов. Юшт бахмад ohajm бичи урхалин белхагаляца хаттырждал ахтубар вашах кетрдуак ишхой. Докладыш амула кыбыла хам урхалин сайты гола боз ахтубы цуйк нисвен ватчун. Мугшняган зелина миржой мербек кертхамыш. Спорт тяқт сакотулай қайғалғай мехкар спортсмену. Элестедай хач локал тоғырге очи хашк диға дозыл бәтға прикелуч категорияға яхайвяныч дорбекняган адыма цуметти оттяган кертер соғыт қачат. Машине қайвей мех қочу. قامش تقريش كلاسة سبورت ماستر ووش ليش قرايف سنان حامر ده حجر جهاش تيجي ده قوة شغل بس يتكافكازير مسيوش ريجيون نشكر اشتكريمير بيحكا سبورتسمين نشبر هم سر ميح قوي تبع أشرط أديك يوت شو عم بركض فوت خبر خبيث يا قلقيش